burya abantu benshi ntibabizi. Nk'uko nabivuze, Tanzania nka leta ntiyigeze ifasha imigwi igwana, yafashe ibigwanisho y'abarundi. Burya nabwiye ko mwarimu yatubwiye, araturahiye ati njyewe mfasha umuhari uri kuharanira ugwanira ukwikukira urondera independence. Ati mwebwe ntimurimwo rero, muriko mugwanya igihugu cikukiye souverain. Ndabizi vraiment ndabizi. Icyo bakoze gusa baratureka tukarengana, ugaca muri Tanzania ukagenda Nairobi, ugaca muri Congo ukagenda, barahumiriza tukarengana. Niyo ni imfashanyo si nto nayo nyene, ntibatwiruka ko. Ariko ngubu urahajya mu karere ntaho wogenda ngo uvuge ijambo baca bakurazayo. Baca bakurazayo rero Tanzania inyungu ifise ku Burundi, urabona yuko hagati ya bijya bihugu bigize ujya muryango EAC, urabona ko ata mwumvikano uriho. Umwe wese agomba kwikwegera ko Tanzania ngira ngo ntishudzije cyane n'ibindi bihugu kiretse Uburundi, ikaba rero ikeneye Uburundi, igaca isigaza Uburundi. Ndetse barakoze uko bishoboka igihe icyo gihari kuri umuhisi Magufuli, kugira ngo Uburundi bwinjire mujya wundi muryango SADC. Tanzania isa n'iyaheka Uburundi, irakeneye rero muri kajya karere agahugu biba bicuditse. Yego haravugwa yuko n'amatongo n'ibiki, amatongo leta ya Tanzania yatwaye cyane cyane hariya ku kivuko i Dar es Salaam n'ibindi. Ibyo mugabo ntawe wigumako cane kuko no kugira ivyemezo bikwiye. Ariko ni position geopolitique aho Uburundi buhagaze mu karere, hanyuma kugira ngo igihugu cudikana na gatonya n'Uburundi. Kandi barakeneye Kongo nabo nyene. Uburundi ni nk'inzira yoroshe gushika i Kongo. Ni muri make n'izo nyungu ifise ku Burundi. Hanyuma hariho mu bategetsi, hariho abarya n'uruswa. Rero n'uruswa kuko muzehe Claver yabivuze ati barakora lobby barakora lobby, barasohora amafaranga ajya yose usarya basahura mugabo bakura mu kigega ca leta, batanga bariko baratanga rushwa, baca mw'iperereza n'ibindi. Baratanga amafaranga hirya no hino. Ibihugu byinshi bimeze uko, kugira bigire lobby n'ibiki ibindi bibishigikire, bari muri ONU, bari hehe, bari muri Union Africaine, baronke ababahijwi, bakora uko baragura